Hello everyone, haino hai lamsu piro no sung tini kaisa thaisuk bagano thangi tongo abongkha Belbari nearby Khumtia Belbari block buskango thangai suja bain thangano abo malai abo no joto nang detail side no phaina musang phaidi takale disian simin 2026 simin na thaisuk bagan katal khuluk jago sung thangde kabama lama o jate jat potir pornuk langkha abo hongkai plum thok ni bagai borok oron gairing tongi murung layo chin tibra saruk jaga magana khibiliya angka जों आरो सगोमानि परे hingkai abo thaisuk bagani thapjaknai gate angka aboni bwskango no जों thangpuro no khoroksani sini jak raji bai malai reka angkai onek sal kadungmani yakulo tini boy malai belai kan happy angka angkai actually bono ang chala naithok sajak bo laijak tong tika kisa angkai bobai kok salaya kulai जों bobai a jagani kak laikya angka जों hapmani yakulo angkai kwbangma varieties thaisuk no kabo ka banana tai aro gari rok tangjak thaisuk bagani yagana debra angkai kwsak jat bo tongo thaisuk angka tai amrapali himda han bono abo bo tongo angkai oboni varieties bisi bango phiaba jotoni kwtui hingkai o tabuk je nor nugui tongmani obono jotoni kwtui thaisuk ani mote according to me belaikano kwtui belaikano kothok aron thaisuk angkai kwbangma varieties moni jat bo haino blai suno se ribi tai bthai bo mom haijani system bo tam hon saimia phiaba omoni jat bo alka angka bagano thaisuk kwbangma jat alka angka a jagao जों malik da mujes bini mung mujes angkai bo FB rogo khayo bono follow khaina baidi angkai actually bini a Facebook rogo nugui ang ba jaga tini thangmani angkai bo bai kok salaya kulai bo sungno khatore no maya khaino hamjamo baino sungno chari kha bo sung free sai tongo magana angkai belai khano tuijaka ang kothok jaka angka boni yagulo angkai जों bini gairing saka kawi rok जों yang bidu tisa hoka angkai belai to phone bai to cover khaimi phiaba belai khan kotoma borok a jaga thaisuk bo phalai tongo o jaga keji tongo 150 200 300 aba ke keji borok phalota ga aban bagai no ang bo a jaga nokni bagai keji kaisa nawon hnai 150 taka ni thaisuk paina khata gonor bo jodi phaina mo jong ke phaidi Belbari block ni phaioi suja yango dokingla phaiga kano bongni bagan malai nei so guys जों tabuk eko paina kha ang actually keji kaisa nasu ओमफ्राय अमो हंके 150 नि नाखा ताइ खरस हंके बसना खामना 100 नि एक्चुअली मो नि जानते हतुयो दो कसा ग्रग नि स्लाइ कटन नि स्लाइ हंका मो केजी 150 टाका को ना खाता एनवे हंके तुंफ्लासो कना दि हिमबसक कलम ते हरि तंगा सो जों थांलायसनै बाय बाय